Yang ketiga, amarah, marah. Nah, ini satu dosa yang kita dapat lihat. Tapi yang juga adalah orang yang menjadi victim kepada kemarahan. Siapa di sini tak pernah dimarah? Ada juga kan? Apa perasaan kamu? Ya, ada orang Inggris kata haters hate. Ya, orang yang menjadi dibenci oleh orang, menjadi orang yang benci, betul? Dia ada kesannya. Dan saya pasti bahwa dalam kehidupan kamu tentunya ada mungkin mau kasih duit. Siapa mau donate anak? Mungkin juga ada ya di situasi ini mana kamu telah menjadi pemarah. Ya pernah memarah. Dan akau umbi atau di mana ini terjadi, kalau kita perhatikan mungkin kita juga disakiti. Menerima kemarahan. Nah, ini yang sangat penting. Oleh itu pada hari ini kita akan lihat amarah. Dan kisah ini adalah kisah daripada seorang yang bernama Esau. Ya. Marah dan berdendam ya. Ini tentang Esau. So kita akan baca buku Ibrani dan juga Kejadian, tapi kita telah singkatkan buku Kejadian 27 supaya kita fokus kepada tempat yang diingini. Oke, mari kita berdiri, kita akan baca buku Ibrani. Buku Ibrani bab 12 ayat 16 sampai 17 ini juga menyatakan tentang Esau ya. Apa yang berlaku. Boleh? Sedia? Kita akan baca sama-sama. 1, 2, 3. Janganlah ada seorang yang menjadi cabul atau yang mempunyai nafsu yang rendah seperti Esau, yang menjual hak kesulungannya untuk sepiring makanan. Sebab kamu tahu bahwa kemudian ketika ia berhendak menerima berkat itu, ia ditolak sebab ia tidak beroleh kesempatan untuk memperbaiki kesalahannya, sekalipun ia mencarinya dengan mencucurkan air mata. Oke, next slide. Ini Kejadian ya, ini buku Kejadian 27, 41 ya. 1, 2, 3. Esau menaruh dendam kepada Yakub kerana berkat yang telah diberikan oleh ayahnya kepadanya. Lalu ia berkata kepada dirinya sendiri, hari-hari berkabung kerana kematian ayahku itu tidak akan lama lagi. Pada waktu itulah Yakub adikku akan kubunuh. Ketika diberitahukan perkataan Esau, anak sulungnya itu kepada Rebeka, maka disuruhnya lah memanggil Yakub, anak bungsunya, lalu berkata kepadanya, Esau kakakmu bermaksud membalas dendam membunuh engkau. Next slide. Jadi sekarang anakku, dengarlah perkataanku, bersiaplah engkau dan larilah kepada Laban saudaraku ke Haran. Dan tinggallah barangnya beberapa waktu lamanya sampai ke geraman. Dan kemarahan kakakmu itu surut daripadamu. Dan ia lupa apa yang telah engkau perbuat kepadanya. Kemudian aku akan menyuruh orang menjemput engkau dari situ. Mengapa aku akan kehilangan kamu berdua pada satu hari juga. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami ingin serahkan apa yang kami bacakan, Tuhan, firman daripada Engkau ke dalam hati kami, bahwa biarlah firman-Mu bekerja pada hari ini dalam hati kami. Dan tajuk hari ini adalah tentang marah, Tuhan. Kami serahkan hidup kami kembali kepada Engkau, supaya Engkau yang akan menentu, Engkau yang akan membina kehidupan kami, supaya menjauhi kepada apa yang tidak diingini oleh Engkau, Tuhan. Kami serahkan masa ini. Pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan firman-Mu secara efektif. Dalam nama Yesus, Bapa dan Roh Kudus, kami berdoa. Amin. Silakan duduk. Amin. Now, marah itu adalah satu emosi daripada manusia. Dia terjadi apabila satu emosi terkeluar daripada hidup kita. Dan emosi itu biasanya dimulai daripada benda yang kita lihat, perspektif
perception yang kita ketahui, benda-benda yang masuk ke dalam our visual, our mind, dalam pikiran kita, dan selepas itu dia diproseskan dalam otak kita sampai ke hati kita. Dan apabila sesuatu yang tidak betul, kemungkinan kita akan menjadi ekspresi dalam keadaan itu, seperti marah, ya, nangis, ya, atau lari. Ya. Oke, itulah maksudnya emosi, ya. Kalau kita lihat slide yang satu, kita harus melihat melalui firman Tuhan tentang apa yang terjadi, ya, kepada Esau, ya. Adakah first point? Ya, punca amarah, ya. Esau, kalau kita lihat, perhatikan apa yang kita bacakan tadi. Esau, kalau di buku Ibrani, dia mengatakan Esau mempunyai nafsu yang rendah. Apa maksudnya nafsu yang rendah? Nafsu yang rendah adalah seorang yang sangat-sangat senang terjatuh dalam hawa nafsu. Terjatuh dalam benda-benda daging. Oke, seumpamanya dalam cerita Esau sama Yakub. Pada suatu hari Esau pergi menembak binatang, ya. Kembalilah Esau kepada rumahnya dan dia ternampak Yakub memasak makanan yang sangat-sangat sedap. Lalu dia berkata kepada Yakub, "Berikanlah saya makanan itu." Dan Yakub mengatakan, "Kalau saya berikan makanan itu kepada engkau, sudikah kamu memberikan hak sulungmu kepada saya?" Apa terjadi? Adakah kamu seorang yang mempunyai hawa nafsu yang begitu senang diberikan, easy to be tempted, ya, seperti Esau yang mengatakan, "Oke, tak apa, saya berikan hak kamu asalkan kamu beri makanan kepada saya." Sebenarnya Esau telah kehilangan hak dia sebagai seorang sulung dalam keluarga. Hak dia sebagai anak sulung. Berkat yang telah sepatutnya diwarisi oleh Esau telah hilang kerana dia menggandaikannya prinsip hidupnya. Saudara-saudari, satu perkara yang Tuhan ingin kita tahu bahawa kita mempunyai adalah orang yang berprinsip kebenaran. Kalau kita tidak tahu kebenaran itu dan kita melalaikan hidup kita, kita menggadaikannya dengan perkara di dunia ini, kita akan kehilangan apa yang Tuhan ingin kita warisi. Seperti kalau kita sudah menjadi orang Kristen, kita katakan, "Saya anak Tuhan, saya tetap setia pada Tuhan." Tapi masalah apabila ada sesuatu berlaku dalam kehidupan kita, atau anak kesayang kita sakit, apa kita pergi meminta doa ke bomo? Atau mencari benda-benda yang dari dahulu untuk melepaskan apa yang kita mengalami. Betul kan? Ada pernah kita mengalami begitu. Inilah cara kita menggandaikan, melepaskan hak warisan yang Tuhan memberikan kepada kita. Kalau kita tidak tahu kebenaran. Oleh itu pada hari ini yang telah terjadi apabila seseorang yang sangat-sangat senang diumbang-ambing oleh dunia. Masalah korupsi. Kristen, ya. Namanya harum, saya seorang Kristen. Tapi ya kalau kita buka, banyak masalah. Korupsi ada. Hawa nafsu ada. Semua ada di dalam hidupnya. Nama saja harum. Itulah yang terjadi kalau kita tidak take responsibility, ambil tanggung jawab sebagai seorang Kristen. Kita lalaikan kehidupan. Nama saja orang Kristen. Saudara-saudari,
Inilah yang Tuhan tidak inginkan. Kerana Tuhan sangat-sangat ingin kita bertanggung jawab dalam kehidupan kita. Amin. Dan Tuhan bukan menghakimi kita. Tuhan ingin menolong kita. Oleh itu, apabila kita mendengar firman daripadanya tentang perkara ini, kita harus bertaubat dan mengatakan, Tuhan, saya ingin dikembalikan kepada Engkau. Amin. Apa yang terjadi apabila ini berlaku? Pada akhirnya Esau tidak dapat peroleh apa yang diinginkannya. Apa yang diinginkannya? Dia ingin diberkati oleh bapaknya semasa Isaac, bapaknya, Ishak. Ya. Semasa Ishak ingin memberkati anak-anaknya, dia terlepas berkat kerana hak kesulungan dia telah dilepaskan kepada Yakub. Dan ini menjadi suatu perkara di dalam hidupnya yang menyebabkan dia sangat marah. Ya. Oleh itu tajuk hari ini marah, ya. Di mana kita tahu bahwa semua ini terjadi atas kelakuan dia sendiri. Amin. So pada hari ini Esau, apa yang kita boleh pelajari daripada puncak amarah ini? Kalau kita lihat next slide, Esau dalam buku Ibrani, Esau hidup secara tidak bermoral dan tidak takut akan Tuhan. Kenapa saya katakan ini tidak bermoral dan tidak takut akan Tuhan? Kerana Esau sebenarnya berkahwin dengan orang yang bukan milik yang dikehendaki bapaknya. Yang telah tidak dikatakan oleh Tuhan, tidak dibenarkan, orang Palestin. Tapi dia berkahwin dengan mereka dan menyebabkan hati bapak dan emak bapaknya sangat kecewa, ya. Tidak setia pada orang tua, betul? Inilah yang menyebabkan kita dapat lihat orang yang seperti Esau tidak bermoral dan tidak takut akan Tuhan. Dia bersikap duniawi dan hanya mementingkan kesenangan segera. Apa yang senang dia ingin. Seperti dia menggadaikan hak sulungnya dengan semangkuk makanan. Esau tidak melayakkan diri terhadap hak sulungnya. Dia mempermudahkan warisan yang telah diberikan kepada dia. Dia telah menggugurkan dirinya daripada berkat bapaknya, yaitu berkat rohani. Saudara-saudari, inilah yang terjadi. Esau bertindak secara duniawi, dia menjadi marah. Kalau kita lihat, orang yang bertindak secara duniawi juga sangat-sangat cepat marah dalam kehidupannya. Kerana ini adalah satu karakter yang kita katakan defensive mechanism. Okey, dalam Yakobus 4:4 ini yang dikatakan, hai kamu orang yang tidak setia, tindakan kamu tahu bahawa persahabatan dengan dunia adalah permusuhan dengan Allah. Jadi barang siapa hendak menjadi sahabat dunia ini, ia menjadi dirinya musuh Tuhan. Kita akan menjadi musuh Tuhan apabila kita senang dengan dunia, senang dengan perkara dunia, senang dengan apa yang tidak betul di dunia, senang dengan prinsip-prinsip di dunia, kita akan menjadi musuh Tuhan. Ini yang telah dikatakan oleh di Yakobus dengan persahabatan kita dengan dunia. Dan sebenarnya Tuhan ingin menyempurnakan dunia ini. Persahabatan dunia ini yang kita katakan adalah apabila kita melakukan benda yang tidak benar di mata Tuhan. Minum minuman yang keras sampai kita mabuk, ya, menjadi ketagihan, benda-benda ketagihan. Inilah benda yang akan menyebabkan kehidupan kita susah. Siapa di sini kalau kita minum pernah lihat di minuman yang keras, selepas itu orang tumbuk. Kenapa bertumbuk? Orang marah. Pernah kan? Saya tengok YouTube
Orang putih pergi tempat tu. Dia pun join in lah, minum-minum. Wah, seronok minum. Lepas tu malam, wah, orang bergaduh sana. Terhairan ya, ambil gambar kamera dia. Ini yang terjadi. Terlibat dalam duniawi. Terlampau sampai kehilangan ya, akal. Bermarah. Menjadi musuh Tuhan. Ini yang terjadi. Tapi yang saya ingin katakan tentang amarah. Kadang-kadang kita terlepas pandang bahwa marah itu sebenarnya seperti yang satu katakan, itu satu emosi terjadi dalam hidup kita. Tapi kita harus bedakan. Kadang-kadang marah itu akan mewujudkan dosa. Kadang-kadang marah itu adalah marah yang benar. Kita lihat. Next slide. Tindakan bila berdepan situasi tegang. Ya, seperti saya katakan, marah itu terjadi apabila kita berada dalam situasi yang tegang. Bukan semua amarah adalah dosa. Kalau kita lihat gambar itu, dalam satu situasi ternampak seekor ular. Apa yang terjadi? Kadang-kadang kita akan freeze, tidak bergerak. Atau kita melawan, atau kita lari. Siapa di sini takut sama ular? Ya, semua orang termasuk saya. Pernahkah kamu lihat satu kali saya masih ingat usia muda, saya pergi berjoging ya, naik bukit di Matang sana, ada satu bukit ya. Bukit apa tu? Sampai ke Telekom Tower. Bukan di Matang sana. Sapi kah? Ada Telekom Tower. Saya pun pergi naik bukit lah. Berjalan karena saya lari dengan lebih cepat. Orang di belakang tidak dapat ikut. Saya terus. Lepas tu saya ternampak King Cobra melalui depan saya. Terus saya freeze. King Cobra. Kamu tahu King Cobra? Ya bukan ini. Ya panjang. Sampai situ, mungkin sampai sini. Melalui depan saya. Wah, masa tu memang saya takut. Saya tidak tahu apa yang harus saya buat. Freeze saya. Inilah terjadi. Freeze. Atau orang yang akan lari. Jangan larilah kalau tengok kobra ya. Nanti dia ikut kamu. Atau kamu lawan dia. Inilah yang terjadi. Kalau kita bertegang dalam situasi, kita akan mempunyai perasaan begitu. Marah adalah satu daripada perasaan. Marah kerana hak kita terhadap sesuatu yang kita hargai atau sayangi terancam, betul? Perempak masuk ke rumah dengan pisau. Kamu tegang, kamu marah. Kehilangan benda-benda. Marah kerana ingin mempertahankan sesuatu yang merupakan kepunyaan kita yang hilang. Inilah juga akan menyebabkan kita marah. Marah itu bukan sesuatu yang salah. Tapi apa tindakan selepas itu yang menyebabkan kesalahan. Tetapi bagi Esau, dia mahukan kuasa. Dia mahukan segala-galanya sekarang juga. Ingat, dia sudah Esau. Dia sudah memberi haknya. Dia terlupa. Pada masa dikatakan bapaknya tidak memberkati dia dengan hak anak sulung, dia terlupa apa yang terjadi padanya dahulu. Lalu dia bertindak menjadi marah. Ini yang akan menyebabkan tindakan kita berdosa apabila kita menjadi seperti Esau ya. Apa yang dikatakan di firman Tuhan seterusnya dalam Efesius 4:26. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Marah itu adalah situasi emosi kita. Tapi janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu. Dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Lihat apa firman Tuhan mengatakan. Marah itu semua orang ada. Tapi selepas itu apa tindakan kamu? Adakah itu akan menjadi dosa? Terpulang kepada tindakan kita seterusnya.
Dan Tuhan sangat jelas mengatakan, jangan biarkan matahari terbenam sebelum padam amarahmu. Kenapa ini akan berlaku? Kerana apabila selepas kita marah, kita pikirkan marah itu, dia akan, api yang seperti arang akan menjadi membara. Terutama apabila kita letih, ya, dia akan menjadi lebih lagi, ya. Kalau suami isteri ada satu rules, perintah yang saya pelajari. Kalau kamu bertengkar pada malam, jangan bertengkar selepas 10. Ingat ya, selepas 10, ya, terus tutup. Maksudnya jangan, sudah stop pertengkaran kamu, argument, ya. Kerana selepas 10 kamu akan sangat letih dan kamu akan menjadi sangat-sangat marah dan akan berdosa. This is the rule. Sleep through, tidur, esok pagi kamu akan refresh, kamu ingat kembali apa yang berlaku dan kamu pasti akan mempunyai pikiran yang wajar. Amin. Nah, ini saya pun juga ada sangat experience, ya, apabila seperti saya dan Mina, ya. 10 o'clock after that we should not quarrel. Amin. Pergi tidurlah. Esok baru sambung. Tapi masa esok mau sambung itu, tidak sudah dilepaskan. Amin. Ini satu cara. So there's a good advice. Oke. Tentang marah. Kenapa marah itu akan menjadi dosa? Oke. Slide kedua, akibat amarah. Esau, ya, yang dikatakan kakakmu bermaksud membalas dendam, membunuh engkau. Membunuh, marah itu akan menjadi dosa apabila kita ingin membalas dendam untuk membunuh. Untuk membunuh, bukan bunuh. Untuk membunuh sudah menjadi dosa. Seperti yang dikatakan di Yakobus bab 4:2, kamu mengingini suatu tetapi kamu tidak memperolehnya, lalu kamu membunuh. Kamu iri hati tetapi kamu tidak mencapai tujuanmu, lalu kamu bertengkar dan kamu berkelahi. Apa semua ini terjadi? Kerana keinginanmu tidak tercapai. Betul? Keinginan Esau, dia marah, ada sesuatu yang berlaku, tapi keinginan dia tidak tercapai. Oleh itu, dia ingin berdendam untuk melakukan pembunuhan, menjadi iri hati, tidak mencapai tujuan. Apa yang seterusnya? Lalu kamu bertengkar dan kamu berkelahi. Kamu tidak memperoleh apa-apa kerana kamu tidak berdoa. Amin. Solusinya apa? Tuhan kata, keinginan kamu haruslah disampaikan kepada Tuhan. Janganlah kamu pegangkan keinginan seperti orang duniawi. Kalau saya tidak dapat, itulah habis cerita. Saya harus bertindak, saya harus melakukan supaya saya dapat. Tapi firman Tuhan mengatakan, jangan sampai begitu. Jangan sampai iri hati, berdendam, tapi berdoa. Berdoa pada Tuhan. Amin. Kerana Tuhan yang akan memberi kembali apa yang kita hilang. Betul? Kalau Esau tahu kebenaran itu, dia seharusnya mencari wajah Tuhan. Kerana hak anak sulung dia walaupun diberi oleh bapa kepada Esau, sebenarnya diberi daripada Tuhan kepada dia. Seperti kita di dunia ini. Dan saya ingin tunjukkan lepas ni 3 jenis amarah yang menjadi dendam, ya. Nah, ini. Ada 3 ekspresi. Kadang-kadang kita lihat ada 3 jenis ekspresi, ya, kalau kita mengalami marah. Satu adalah
yang kita katakan si gila. Siapa di sini seperti si gila? Apabila orang satu terjadi dalam emosi kita untuk menjadi marah, kita bertindak dalam tangan kita, lempar piring, lempar apa saja yang ada di depan kita, marah, menengking, action kita sebagai api. Betul lah? Siapa sini? Jangan angkat tangan. Ya, mengaku saja. Saya lah orang itu. Oh, haleluya. Ya. Kedua, yang kita katakan si bisu. Si bisu ini senyap saja. Kalau dia marah, dia menyimpan. Dia menyimpan saja. Dia senyap saja, dia menyimpan. Macam kita katakan, diberi the anger, menyimpan, sabar, macam sabar, tidak ada perasaan. Until apa yang dia, apa kita beri kabur, menanam. Apa yang dia tanam itu akan menanam dia sendiri. Maksudnya, dia marah, dia tidak lepaskan perasaan, tapi dia simpan saja sampai dia meletup. Meletup bukan luar, dia meletup diri, bunuh diri. Ada siapa di sini? Jangan mengaku ya. Jangan angkat tangan, mengaku saja. Saya si bisu. Oke, ada juga si manipulasi. Si manipulasi itu dia marah, tapi dia tidak menunjuk perasaan. Dia pikir apa yang hendak dia lakukan. Balas dendam. Saya nih si manipulasi. Saya mengaku. Saya pernah dimarahi oleh akik saya. Saya semasa belajar di Kuching ya. Saya tinggal bersama akik saya. Bukan akik, uncle saya. Uncle saya. Dia selalu bawa saya ke sekolah sebagainya. Saya tinggal bersama dia. Suatu hari dia memarah saya kerana saya selalu tidak melakukan apa yang dia suruh. Dia ada timing ya, suruh saya pergi ke buat gardening sama dia di luar. So saya malas mau buat gardening. Entahlah kenapa, orang tua saya suka buat gardening ya. Ambil kutip itu daun, sapu daun, aduh malas aku. Saya dimarahi dia. Selepas itu saya mempunyai satu idea yang sangat-sangat kejam. Saya mempunyai imagination. Saya mengatakan satu hari, uncle, kamu akan jadi tua. Kamu akan berada di kerusi roda. Pada masa itu saya melihat bayangan kamu ada di tangga kerusi roda. Dan di sana saya akan berada di belakang kamu. Saya akan menolak kamu. Oh, si manipulasi masa itu. Itulah masa dahulu. Siapa ada? Jangan angkat tangan. Mengaku diri saya, mengaku sama Tuhan. Sayalah Tuhan. Amin. Inilah yang terjadi kalau kita mempunyai marah dalam hati kita yang tidak boleh dilenyapkan. Ya, semua orang ada ini. Dan saya ingin katakan, semua ini terjadi kerana kita tidak mencapai apa yang kita perlukan. Okay, next slide. Kalau kita memahami ya akibat marah ini, apa yang sebaliknya? Di sebalik kemarahan ada kesakitan. Ya, betul? Di sebalik kesakitan ada satu ekspektasi. Dan di sebalik ekspektasi kita ada satu keperluan. Ya, ingat ini. Kenapa saya menjadi marah? Lihat kembali. Peel the layer. Sebenarnya apa yang terjadi? Saya mempunyai satu kesakitan. Saya ingin membalas dendam. Lihat sekali lagi. Kesakitan kerana saya mempunyai ekspektasi. Balik dari rumah, tengok rumah tidak siap, makanan belum sedia, marah. Kenapa? Ekspektasi. Mau makan. Bukan. Buka lagi. Apa itu? Ada keperluan. Apa keperluan? Keperluan istri, anak-anak untuk memeluk kamu, menyatakan how was your day. Itu saja. Bukan makanan. Bukan
Rumah yang tak siap ada keperluan untuk disayangi. Betul? Kerana masa dalam pejabat mungkin kamu kecewa. Lepas tu balik rumah kamu perlu disayangi. Tapi kamu lihat semua tidak teratur. Marahlah ekspektasi, marahlah kesakitan, semua ini keluar. Betul? Kita harus peel the layer untuk mengatasi, mengetahui apa sebenarnya berlaku. Supaya kita tidak menjadi si pemarah itu. Okey? Kita lihat, apakah lagi perkara yang sering membuat kita marah? Tadi kita kata apa yang kita perlu? Reputasi kita. Ya, ekspektasi daripada reputasi kita. Kita bertindak balas apabila dikritik. Siapa sini? Dikritik, bertindak balas. Isteri selalu sebelah khotbah, isteri bukan saya saja kan. Pengkritik yang paling not konstruktif. Terus kata, kenapa kamu katakan ini perkara itu? Seharusnya katakan. Marah tuh. Not konstruktif. Terus terang. Ya. Reputasi kita. Hak kita. Kita menjadi marah apabila kita ada kereta tiba-tiba memasuki hak kita. Ini jalan saya. Hak kita. Masuki lorong kita. Anak-anak kita naik angin. Apabila perasaan anak kita terluka di sekolah. Cikgu marah anak. Siapa cikgu ini? Saya mau beritahu pengetua. Mau polis report. Apa cikgu boleh marah anak? Terbalik dunia ni. Kereta kita. Jika seorang menghentam kereta kita dan meninggalkan lekuk, kita akan marah. Betul? Benda kita. Kedudukan kita sebagai ibu bapa. Kita kecewa apabila anak kita tidak mendengar kata. Okey, saya perlu kita open up, buka layer ini. Ekspektasi, apa itu sebenarnya selepas ekspektasi adalah keperluan. Kenapa kita begitu menjadi marah? Kenapa? Anak-anak tidak mendengar kita, kenapa kita menjadi marah? Apa itu yang keperluan dia? Keperluan untuk anak-anak mendengar kita. Ada orang mengetaati kita bahwa kita lebih berkuasa daripada mereka. Adakah ini keperluan yang kita menyebabkan kita marah? Atau cara kita mendidiki anak-anak tidak betul? Ya, kita harus peel. Ini situasi yang benar. Kedudukan kita di gereja. Kita terganggu, marah dalam hati apabila ahli gereja tidak mengiktirafkan kepimpinan kita. Saya LG LG leader, unit leader, saya pastor. Kamu datang tidak berjabat tangan sama saya, tidak senyum sama saya, tidak tahu saya siapa. Saya marah. Ini ekspektasi. Kenapa? Keperluannya apa keperluan dia? Keperluan seseorang. Peel up the layer, lihat pada diri kita. Dan juga lihat pada orang yang marah. Kalau orang yang memarah kepada kita, kalau kita mempunyai ingatan untuk menganalisikan, kita tidak akan terganggu apabila orang memarahi kita. Ya. Oleh itu, kita harus belajar tentang ini. Okey. Next slide. Apa yang dikatakan tadi kita baca, kerana kita tidak berdoa. Okey. Mengakui kemarahan. Yakobus 4:3 dia mengatakan, atau kamu berdoa juga, tetapi kamu tidak menerima apa-apa kerana kamu salah berdoa. Ada doa yang salah. Kamu marah kerana kamu tidak dapat menerima apa yang kamu ingini. Dan lepas tu Tuhan mengatakan, firman Tuhan mengatakan, kamu harus berdoa. Dan apabila kamu berdoa juga, tetapi kamu tidak menerima apa-apa kerana kamu salah berdoa. Sebab yang kamu minta itu hendaklah kamu habiskan untuk memuaskan hawa nafsumu. Ya. Apa itu kesalahan berdoa? Apabila kita inginkan sesuatu,
Haruslah kita inginkan untuk kehendak Tuhan, bukan untuk memuaskan identiti kita, untuk memuaskan pengiktirafan kita. Kalau orang ada, kita berdoa, Tuhan saya pun mau itu. Ini mengiktirafkan keinginan kita sendiri. Ya, soalnya itu Tuhan tidak dapat menunaikannya, kerana itu bukan doa yang Tuhan ingin kita sampaikan. Kalau kita lihat anak-anak, ini sangat-sangat jelas. Anak-anak akan berdoa, Tuhan, Bapak yang telah memukul, suruh anak dia berdoa selepas disiplin. Anak akan berdoa, Tuhan, suruh Bapak disiplin abang aku juga. Kerana ia yang juga bersalah, kan? Inilah yang ada doa yang bersalah. Tidak akan berlaku kerana tidak dapat ditunaikan. So, doa kita juga harus menjadi doa yang benar. Mintalah pengampunan daripada Tuhan terdahulu. Mintalah, tanya Tuhan, kenapa ini terjadi? Dan apa yang harus kita berdoa. Doa yang paling pasti akan terjadi adalah jangan doa untuk permintaan kalian. Tuhan sudah tahu. Doa untuk kebaikan Tuhan terjadi dalam kehidupan. Dan iman supaya apa yang kamu dalam situasi yang kamu ada, kita mempunyai iman, ketabahan untuk melaluinya. Itu doa yang paling baik. Bukan doa untuk benda-benda, ya, kerana Tuhan tahu isi hati kita. Oke, mengakui amarah. Kita harus mengakui kemarahan yang ada di dalam kehidupan kita. Kedua adalah uruskan amarah. Ya, kita harus uruskan amarah kita, kemarahan kita. Harus kita uruskan. Ada dua firman Tuhan yang saya sampaikan. Jawaban yang lemah lembut meredakan kegeraman, tapi perkataan yang pedas membangkitkan marah. Jangan biarkan kemarahan itu bangkit. Jawabnya dengan lemah lembut. Kalau seorang yang memarahi kamu, jawab dengan dia dengan lemah lembut. Ya. Kedua adalah firman Tuhan, Yakobus 1:19. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata, dan juga lambat untuk marah. Ya, petua daripada Tuhan, firman Tuhan, jangan cepat marah. Lihat kembali kenapa ini berlaku. Inilah yang harus kita ingat. Akibat marah, jangan lihat kepada marah itu saja, tapi lihat kepada kenapa itu berlaku. Dan bagaimana kita dapat menguruskan dengan mengakuinya dan juga menjadi lemah lembut. Ketiga, mengatasi amarah. Saudara-saudari, kita bukan hanya ingin harus menguruskan kemarahan itu, kita juga harus mengatasi kemarahan itu. Ya, seperti yang telah terjadi di dalam hidup Esau. Dia tidak dapat mengatasi kemarahan itu. Dia mempunyai manifestasi kemarahan itu untuk membunuh Yakub. Kalau saya ada kesempatan, saya akan membunuh dia. Ini walaupun satu keinginan, tapi dalam mata Tuhan, Tuhan telah mengatakan keinginan itu adalah juga satu dosa pembunuhan. Ya, seperti di Matius 5 ayat 21. Kamu telah mendengar dengan firman mekan kepada nenek moyang kita, jangan membunuh. Siapa yang membunuh harus dihukum. Tapi aku, Yesus mengatakannya, supaya aku berkata kepadamu, setiap orang yang marah terhadap saudaranya harus juga dihukum. Sama juga hukuman. Kerana Tuhan melihat kepada hati. Kalau kita mempunyai keinginan untuk melakukan pembunuhan, kerana benci terhadap seorang saudara kita, ini merupakan pembunuhan juga. Ya. Orang mengatakan, mata kamu dapat membunuh. Bukan hanya kamu melakukan pembunuhan,
Lihat, mata yang tajam tuh, muka yang macam papaya. Yang geram tuh sudah menunjukkan keinginan kamu untuk membunuh. Betul? Perkataan yang dikeluarkan daripada mulutmu juga menyebabkan kamu membunuh seseorang. Itu yang sangat-sangat tajam. Lidah kita datang daripada hati seseorang. Ya, sebenarnya Tuhan menganggap ni satu dosa. Seumpama pembunuh. Okey? Ini ya satu ungkapan ya. Seorang malaikat saint dikatanya, apakah amarah itu? Dia memberi satu jawaban yang menarik. Ianya satu hukuman yang kita berikan kepada diri kita atas kesilapan orang lain. Satu hukuman. Apa yang Tuhan ingin menyatakan kepada kita apabila kita mempunyai keinginan untuk menjadi marah dan berdendam, ini menjadi satu hukuman. Bukan terhadap orang tu, tapi sebenarnya terhadap kita sendiri. Sebenarnya terhadap kita sendiri. Kerana lihat firman Tuhan mengatakan apa? Tuhan telah menghukum. Tuhan menghukum. Sebenarnya kamu yang akan mengambil beban itu, hukuman itu. Kehidupan kamu tidak akan menjadi aman. Kamu akan ingin selalu berada dalam kebencian. Sampai pikiran kamu, sampai kehidupan kamu menjadi dibuntut, limited, ya, dibantut. Apa tadi? Limited. Tidak dapat bergerak kerana apa yang kamu lakukan, apa yang kamu pikirkan adalah tentang dendam. Terbantut, ya terbantut, dibuntut. Terbantut. Ya. Motivasi kamu adalah untuk menjadi dendam. Seperti cerita-cerita tayangan apa orang dahulu ya, Chinese. Jackie Chan, yang tengok cerita Jackie Chan. Pembunuhan, berlaku atas bapaknya oleh seorang ya. Lepas tu dia mau dendam. Saya mau dia cakap. Saya mau dendam. Dia belajar kungfu. Bum, bum, bum. Sepanjang ceritanya adalah tentang dendam. Sampai dia suatu hari dia ternampak musuh yang membunuh ayah dia. Itulah dia akan tunjuk kungfu dia. Bom, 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 bom. Sampai orang itu mati. Yeay, habis cerita. Tung the end. Semua orang tengok. Apa mah? The end. Tak tahulah happy ending atau tidak. Kenapa dia hanya belajar kungfu saja. Tidak ada karyawan, no career dan sebagainya. Ini cerita dahulu. Tapi ini yang terjadi kalau kita terlepas peluang, kalau kita ingat saja dendam. Apa yang saya lakukan? Dendam. Kita akan terlepas peluang daripada Tuhan. Terlepas berkat daripada Tuhan. Lihat hidup kita. Adakah kita menjadi begitu kerana sesuatu yang terjadi dalam hidup kita sampaikan kita terlepas daripada peluang daripada Tuhan kepada kita dan juga daripada apa yang kita dapat lakukan di dunia ini. Ada seorang perempuan ya yang mengalami depression. Sampai dia ingin membunuh diri, sampai dia sangat-sangat lama. Dia pergi ke seorang pesakit jiwa. Dan pada masa itu, dia menceritakan apa yang terjadi dalam kehidupan dia, kenapa dia begitu. Sampai tahap dia teringat suatu peristiwa di mana pada usia yang agak kecil, entah kenapa di sekolah, cikgu dia tidak suka sama dia. Mungkin ada sesuatu yang berlaku. Tapi pada suatu hari, cikgu itu memberitahukan kepada kelas dia untuk menulis suatu perkara
tentang apa yang mereka tak suka tentang si perempuan itu, anak itu. Semua classmate dia pergi ke depan, tulis perkara itu. Saya tidak suka kerana dia bau busuk. Saya tidak suka dia kerana dia selalu begitu. Yang perkara yang dia tulis. Cikgu itu suruh semua anak-anak di sekolah itu tulis di depan blackboard tentang anak itu. Sampai dia sangat kecewa. Itulah menyebabkan anak itu menjadi depression. Tidak dapat move on di dalam kehidupannya. Sangat ada kesan yang sebegitu panjang. Lepas tu, doktor jiwa sakit tu, dia seorang Kristian, dia mengatakan, kamu tahukah apa yang kamu bayangkan itu? Apa yang kamu tidak lihat sebenarnya terjadi juga? Apa yang dia tak lihat? Doktor itu kata, sebenarnya di belakang itu ada seorang bernama Yesus. Dia datang ke depan. Dia ambil pemadam itu dan melapkan perkataan itu di papan itu. Lepas tu dia menulis, saya kasih kamu dan saya mengampuni kamu. Ini yang berlaku kalau kita kenal Tuhan. Tuhan akan melepaskan kita daripada apa yang terjadi. Kerana Tuhan sendiri menanggung kesalahan kita. Amin. Mari kita lihat. Yesus dibunuh. Tuhan Yesus dibunuh oleh dendam manusia. Dia disalib. Tuhan Yesus yang menanggung penghakiman kita hari ini juga. Apa yang terjadi dalam kehidupan kita? Kerana kita dimarahi, kerana situasi yang berlaku, kerana kita membuat salah, Ia telah menanggung penghakiman kita. Tuhan Yesus memberi keselamatan kepada kita semua. Saudara-saudari, we have to understand, kita dapat dilepaskan daripada semua kebencian, kemarahan terjadi dalam kehidupan kita apabila kita melangkah ke dalam kepada Yesus. Amin. Dan kita lihat gambar ini ya. Musa seorang yang telah membunuh. Dia membunuh. Kalau kita baca Kejadian ya, buku Kejadian, apa yang berlaku kepada Musa? Dia membunuh 2 orang Egypt. Lalu dia berlari ke tempat selama 40 tahun. Dia menanggung dosa itu. Tapi Tuhan masih dapat kembalikan dia. Amin. Daud, dia bersubahat untuk membunuh. Sebenarnya membunuh, diubah kerana Tuhan. Daud, dia menyuruh orang supaya suami Bathsheba dibunuh dalam peperangan. Dia bersubahat. Tapi akhirnya dia kembali kepada Tuhan. Berubah. Paulus yang berkeinginan untuk membunuh, diubah kerana Tuhan. Amin. Tuhan kita dapat mengubah kita kerana dia menanggung dosa-dosa kita. Nah, inilah Tuhan yang kita. Ada satu cerita tentang seorang yang diceritakan oleh Bishop of Milan, ya. Bishop di Milan. Dia menceritakan pada satu hari ada 3 orang anak muda datang ke gereja. Antara satunya dicabar oleh kawannya untuk pergi melakukan pengakuan dosa di padri. Kamu tahu kan? Catholic Church ada pengakuan dosa. Dia dicabar untuk mengatakan, apabila kamu mengaku pengakuan dosa, katakan apa yang tidak benar tentang apa yang kamu lakukan. Kamu merogoh orang, kamu menjadi pembunuh, kamu katakan semua ini kepada padri. Dan kita akan lihat apakah padri itu akan menjawab. Anak muda sengaja untuk mencubai, ya,
padri di dalam pengakuan. Dia dicabar, dia pun masuk ke dalam pengakuan itu. Kotak pengakuan itu. Dia mengatakan kepada padri, dan lepas itu dia keluar. Dia ketawa, dia cakap, saya dah lakukan semua ini. Dan habis kawan dia mengatakan, habis apa padri kata? Habis dia suruh saya keluar kepada gereja itu, menunjuk kepada kayu salib dan mengatakan, Yesus, kamu tidak peduli. Bolehkah kamu lakukan? Kawan-kawan dia suruh dia pergi, mereka pergi keluar. Dan dia menunjuk kepada salib itu. Dan yang ingin mengatakan, Yesus kamu tidak peduli. Tapi bila dia mau katakan perkataan itu, dia tidak boleh katakan. Kenapa? Karena dia melihat salib itu. Karena Yesus peduli. Karena dia peduli, Tuhan peduli. Oleh itu dia datang ke dunia ini. Dan inilah orang itu yang mengaku, sayalah Bishop Milan itu mengaku, sayalah orang itu. Pada masa itu, saya tahu kasih karunia Tuhan. Inilah yang ingin Tuhan sampaikan kepada kita hari ini. Kasih karunia tentang kehidupan kita. Apabila kita ubahkan. Saya ingin kita lihat seterusnya. Last point ya. Keinginan Roh Kudus. Kamu lihat gambar ini. Apa yang berlaku? Pada akhirnya Esau yang mempunyai dendam yang sebegitu dalam terhadap Yakub. Mereka kembali lagi bersama-sama. Kerana ada pengubahan hati. Ada rencana Tuhan di dalam semua ini supaya kita diubahkan. Ini adalah keinginan Tuhan, keinginan Roh Kudus kepada kita. Kita tidak dapat mengubah hati kita tanpa Roh Kudus. Tuhan yang dapat mengembalikan sesuatu yang hilang. Saudara-saudari, hari ini mungkin kamu kehilangan banyak perkara. Kerana kehidupan kamu pernah dimarahi, didendam oleh mungkin sesuatu yang berlaku dalam hidup kita. Mungkin kamu yang menjadi pendendam. Apa yang kamu tidak dapat lepaskan orang yang kamu dendam ini. Kerana perkara yang berlaku dalam hidup kamu. Tapi saya ingin katakan, kemarahan itu tidak dapat menyelesaikan masalah. Dia tidak akan menyelesaikan apa-apapun. Hanya Tuhan yang dapat menyelesaikan. Dan Tuhan dapat kembalikan segala yang kita hilang. Asalkan kita katakan, saya rela. Saya rela Tuhan mengalami Engkau. Mari kita berdiri hari ini. Saudara-saudari, Tuhan Yesus datang ke dunia ini bukan hanya untuk menjadi pengorbanan untuk kita, tapi Tuhan Yesus datang ke dunia ini untuk menunjukkan kebenaran kepada kita bahwa Tuhan itu benar dan adanya mujizat Tuhan yang dapat berlaku dalam kehidupan kita. Roh Kudus, biasa saya katakan, Roh Kudus yang hidup di dalam Yesus juga dapat hidup di dalam kehidupan kita. Roh Kudus yang membangkitkan Yesus juga dapat membangkitkan semula apa yang kita hilang hari ini. Roh Kudus yang melakukan mujizat di dunia ini juga dapat melakukan mujizat di dalam kehidupan kita hari ini. Banyak perkara mungkin pernah kamu melalui juga akan menjadi kesan dalam kehidupan kamu. Kesan penyakit,
kesan mental, kesan depression. Dan Tuhan ingin kita dilepaskan daripada perkara itu. Mujizat Tuhan dapat terjadi apabila kita inginkan Roh Kudus bekerja di dalam kehidupan kita. Tuhan mengatakan, Tuhan Yesus mengatakan, hari ini saya memberikan kamu seorang sahabat, Roh Kudus, ke dalam kehidupan kamu. Sudikah Anda menerimanya? Sudikah Anda mengatakan, Tuhan, saya inginkan kamu hari ini. Saya inginkan Roh Kudus hari ini. Saya inginkan kebenaran ke dalam kehidupan saya hari ini. Mari kita nyanyikan lagu ini sebagai satu persembahan buat Tuhan.